Un bakuna, òf mihó konosí na papiamentu komo enter, ta e prosedura médiko mas eksitoso di mundu. Médikonan tin hopi dékadanan ta hasi uso di bakuna pa skapa bida di hende. Pa aña, dos pa tres mion bida humano ta keda salbá dor di uso di bakuna. Alabes ta usa bakuna pa eliminá vírus mundialmente. Por pensa por ehèmpel riba kachete i sarampi. Uso di bakuna no ta nada nobo pa Kòrsou. Hopi di nos a risibí un bakuna pa protehá nos di malesanan peligroso ku por plama lihé. Awor aki ku tin e vírus nobo di Covid diesnuebe, sientífikonan a skohe riba nivel mundial pa hasi uso di e mesun método aki pa kombatí e vírus. E bakuna ya a prueba di ta efektivo na diferente pais. Ami ta kla pa bakuna. Bin ki koe pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sin ta tum'é. Paso nan di ken ta bon pa hende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80,000 hende ku nan a test promé ku e bakuna subi merkado ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun test ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, Bo a bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé 22 mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi bronan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta traha ku nan di. Paso Colombia no ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo bronan? Awel laga mi bisa be na spañó. Soñar no cuesta nada papi. Creando, reinventando, bibando. Esaki ta un bakuna. Un bakuna ta konsistí di diferente komponente. Gran parti di dje ta konsistí di awa. Banda di esei e komponente di e bakuna mes ta den. E bakuna ku nos ta haña awor aki ta di un bòl di vèt. Den e bòl di vèt aki tin informashon genétiko di e vírus. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírus. Nos grandinan semper a sòru pa nos bai promé. Awor ta nos chans pa duna nan e puesto di honor. P'esei nan tin e privilegio di bakuná promé. Kreando, reinventando, bibando. Na momento ku inyektá bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírus ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasié preparashonnan nesesario. pa protehé kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna esaki ta simulá un vírus i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki e ta prepará bo sistema di defensa pa rechasá e vírus mas tantu posibel ora e presentá. Lo pasá bo dos inyekshon pa na final di dia bo kurpa krea un memoria mas fuerte posibel ku ta pone ora e vírus presentá e no ta hasi bo mal. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Positivismo ta algu ku bo por nase kuné òf algu ku ta desaroyá. Pues positivismo tin hende ku ta nase naturalmente ku nan ta positivo. Kimen tur kos nan ta wek for di un punto di bista. Bon, di kada situashon nan ta mira e banda bon, pero tin hende ku no ta nase ku esaki. Pues ta algu ku bo por desaroyá. Den bida bo por desaroyá tur kos, pasobra Dios a duna nos hopi talento pa nos por desaroyá nos mes. P'esei ta hopi importante ku for di chikitu bo kuminsá ku bo yunan hinka den nan e positivismo. Di ki manera bo por hasi esaki? Ora bo ta den un situashon ku por ehèmpel ta pasa algu, algu por ta un krísis, algu drástiko. Purba di wak e banda bon di e situashon. Den tur situashon tin un banda bon. Pero si bo keda focus riba e parti negativo, bo ta haña kosnan negativo. Asta den situashonnan hopi positivo, bo ta wak, bo por wak kosnan negativo. Pasobra den un muraya blanku blanku, tin hende ta wak nèt e step koló pretu. P'esei tin hendenan ku ta asina. E parti positivo no ta bin dilanti. Ku bo yunan bo mester yuda nan for di chikitu wak e banda positivo. Si e bin bisa mama tin hopi huiswerk, kuminsa splik'el dikon huiswerk ta importante. Si e bisa mama mi no por hasi algu, kuminsa mustr'el loke si e por. Pues e banda positivo ta e brel ku bo ta usa pa bo wak algu dor di dje. Kua brel bo ta usando awe, bo brel positivo òf bo brel negativo? Asina bo por hunga ku bo yu. Di diferente manera puntr'é awe, Oké, mi ta mirando ku awe bo tin un bril negativo, kon nos por kambia esaki na un manera mas positivo? Pues ta hopi importante den bida pa bo train bo mes pa bo ta positivo, mira e banda positivo di kada situashon. Pa bo por train bo mes ta positivo, ta hopi importante pa kada dia bo keda den presente. Si nos biba den nos pasado, Keda kòrda kosnan negativo ku a pasa nos, nunka nos no por bai dilanti. P'esei ta hopi importante pa bo keda den bo presente, kiko ta pasando awor aki i kiko ta bai pasa den futuro. Ta proyektá bo mes positivo pa futuro. K'esei ta di dos, no lubidá bo soñonan. For di chikitu bo tabata tin un soño. Semper bo ta ke hasi algu òf bira algu. Semper Dios ta koloká pone den nos un propósito di bida. Kòrda riba bo propósito. Sigui soña. No lubida bo soñonan. Pasobra e momento ku bo lubida bo soñonan, e momento ei eigenlijk tur kos a kaba i bo ta bai biba den un bida hopi negativo i frustrá. P'esei, keda mantené bo soñonan. Semper esei ta algu ku bo tin ku mantené. Algu hopi importante tambe ta ku nos no tin ku keda stel uit kada kos, posponé tur kos. Nos tin hopi kosnan ku nos tin ku hasi, hopi kosnan ku nos a plan pa hasi, pero nos ta keda posponé nan. Bo ta pensa, Awor sí mi ta bai kuminsá un dieta, pero bo ta posponé, posponé. Bo ta bisa, Awor sí mi ta bai kaba tur e trabounan ku mi tin atrasá, pero bo ta keda posponé nan. Ora nos posponé algu, eigenlijk bo ta kai den un rutina negativo, pasobra tur dia bo ta bisa di nobo, Mi no a logr'é. Mi no tabata por. Anto bo mes ta krea ori un ambiente negativo. P'esei, kiko ta importante? Kita kos for di man. Plania bo kos, aktua mesora, kita kos di man. No posponé. Anto e delaster tip ku mi ke duna ta pa. Semper keda mantené bo mes e banda positivo di tur situashon. Esei m'a bisa promé tambe, kada situashon tin un banda negativo, tin un banda positivo. E medaya tin dos banda. Kiko den bida ta determiná ken ta tuma e banda positivo òf e banda negativo? Esei ta bo mes. Pasobra esei bo por skohe. Kon bo ke mira algu ta bo mes por skohe. Bo mes por disidí kon bo ke mira algu. Si bo ke mir'é negativo, ba skohe p'esei. Pero si bo ke wak-e di un manera positivo, tambe ta den bo eskoho. Pues mi tep último ta, semper skohe e positivo. E manera ku bo ta wak bida ta bai determiná manera ku bo ta sinti i aktua den bida. P'esei skohe pa mira den kada situashon e parti bon. E proseso di produkshon di un bakuna ta konsistí di diferente fase i esei ta tuma tempu. Normalmente ta dura sinku aña promé ku un bakuna nobo subi merkado. Den kaso di e bakuna pa Covid diesnuebe, e proseso pa desaroyá bakuna a kambia di forma asombroso. E motibu di esaki ta ku siensia a sigui desaroyá i téknikanan nobo a pone ku por a produsí e bakuna mas lié. E otro motibu ta ku e paisnan mas grandi i riku a invertí un kantidat enorme di sèn pa por desaroyá òf prosesá e bakuna aki mas lié posibel. Di mes nos tur ke bai bèk na nos manera di biba normal i pa por logra esaki mundu kompleto mester deshasí di e malesa infekshioso di gran eskala aki. E dos motibunan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Creando, reinventando, bibando. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu I nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Ba komprendé? M'a komprendé, professor. Pero dikon nan a traha e koi djeli ei? Pasobra ta promé be ku nos tin un malesa ku ta afektá paisnan riku meskos ku paisnan pober. Hopi sèn a wòrdu hinká pa desaroyá un bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Oké, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibí e akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale. Creando, reinventando, bibando. Bon. Bon tardi na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djaweps dia kuater di mart di aña 2021. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister, señor Eugène Rhuggenaath, kende ta kompañá awe di señor Gerald Guanipa, kende ta kolaborador di maneho di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou i alabes e ta presidí e Komishon Emblema Nashonal pa Kòrsou. Esaki lo bai ta e tópiko di awe i mi ta pasa palabra mesora tambe pa nos Prome Minister. Premier. Danki Egbert, miembronan di prensa presente. Un bon bini tur esnan ku ta siguiendo nos i danki p'e atenshon. Awe tardi nos ke anunsiá i ku hopi orguyo ku Gobièrnu di Kòrsou a tuma un desishon pa krea un emblema nashonal nobo pa Kòrsou. Un emblema ku ta bai remplasá e eskudo di Kòrsou ku nos konosé awor aki te ainda ku a bini for di teritorio insular di Kòrsou. Mi yamada ta pa ban diseñá huntu un emblema pa Kòrsou ku ta nos nashon, ku tin e meta prinsipal pa representá nos pais, uni nos siudadanonan i krea un sentido di patriotismo i mas ku esei un orguyo profundo den ken nos ta, di unda nos ta bin i kua pais nos ta den region i den mundu. Komo tal e emblema nobo aki mester proyektá i reflehá nos kultura, nos prinsipionan, nos historia pero tambe nos talento, nos ambishonnan komun, di un forma konstruktivo, di un forma ku ta empoderá pero tambe ku ta rekonosibel pa nos siudadanonan. Algu ku ta representá nos i ta di nos. Un emblema nobo ta forma parti di e trayekto tan importante di konstrukshon di nos nashon, kual nos a konosé tambe na ingles komo nation building, den kua kada un di nos por identifiká nos mes i ku ta reflehá nos sosiedat riku i diverso a base di nos norma i balornan, e hendenan ku nos ta. I esaki mi tin un bisa tambe ta maneho i e ta ankrá di un otro proseso partisipativo ku a yega na nos Plan Nashonal, NDP, di kua pueblo di Kòrsou a skohe ku nos identidat nashonal mester ta un kapítulo riba su mes i un di e metanan prinsipal. Identidat pues ta hunga un ròl grandi den nos desaroyo propio i un símbolo nashonal ta di gran balor pa nos komunidat. Pensa, por ehèmpel, riba e águila di Merka. Pa progreso di nos isla ta hopi importante pa nos rekonosé di unda nos ta bin, ken nos ta i kon nos ta sigui huntu padilanti. E trayekto aki ta un trayekto di término largu ku lo implementá tambe den fase, stap pa stap. Nos a kuminsá na aña 2020 den kuadro di konmemorashon 10 aña Kòrsou Outónomo den Reino, pero manera nos sa pa motibu di e pandemia Covid 19 esaki no tabata tin prioridat. Awor aki ta e fase pa desaroyá huntu un komunidat, un komunidat. I awor aki netamente den un momento di krísis Esaki ta importante pa nos por yega mas serka di otro dor di huntu krea un emblema òf un símbolo pa nos pais, pa nos nashon i ku ta representá nos tur. I manera m'a mira den Covid tambe, Kòrsou i pueblo di Kòrsou tabata unu. Kreashon di e eskudo òf e e. Emblema nobo lo sosodé huntu ku pueblo di Kòrsou, pues huntu ku abo. Atrabes di un kompetensia, bo ta haña oportunidat pa entregá bo diseño i despues kada siudadano ta haña e oportunidat tambe na un manera partisipativo. pa vota pa nan diseño preferí. Un komishon ku ta konsistí di siudadanonan i ekspertonan entre otro riba e área di kultura, diseño i historia lo hasi un selekshon for di e diseñonan mas skohí pa komunidat i finalmente saka esun ganadó a base di kriterionan stipulá. Por kompará esaki por ehèmpel ku na momento di un proseso partisipativo nos a skohe al final e bandera di Kòrsou. Pues un yamada di kurason pa abo, siudadano, hóben, hende grandi, boluntario, profeshonal, pa diseñá un emblema pa inspirá nos komo pueblo, awor aki i futuro generashonnan, ku ta representá tur loke ta importante pa nos desaroyo propio i un nashon, un pueblo ku ta na kaminda, ku ta buskando te ainda su identidat i su lugá den mundu. Awor a bira e momento. Awor a bira e momento pa nos kana e kaminda aki i meskos ku nos tin nos himno, nos tin nos bandera, awor aki nos ta ban pa krea i skohe nos emblema nobo pa nos dushi isla i pais Kòrsou. Un propio emblema pa Kòrsou. Danki. Danki Premier Rhuggenaath. I riba e mesun tema nos ta pasa palabra awor pa señor Gerrit Guanipa. Señor Guanipa. Ok. Minister President a splika ku nos ta bay ban kuminsá ku un emblema nobo pa Kòrsou. Mi ta bay pasa un rato riba un par di punto di e trayekto ku nos ta bay sigui. Por e siguiente slide. Minister President a bisa ta bin un komishon. Nos a tin sierto hende sa ku a sali un vakatura un tempu rada ka pasa pa nos buska miembro di komishon. E komishon, ora un minister kuminsá ku un komishon nan por disidí ken nan ke den e komishon, pero den e parti aki nos ta hasi asta e pida ei pa inkluí mas hende posibel. Nos ta tur hende por a solisitá pa ta den e komishon, anto nos ta selektá a base anónimo ken ta bin den e komishon. Anto e tarea di e komishon ta hopi importante, pasobra nan ta bai stipulá ta kiko ta e kriterionan a base di kua ta bai selektá e diseñonan ku drenta. Anto nan ta enkargá ku preselekshon, pasobra tur hende por manda nan diseño aden, pero ta bai skohe dies diseño ku nos ta ban presentá na públiko. Anto di e dies diseñonan ei, públiko por bai skohe kua nan ta preferá. Anto e tòp tresnan, e komishon ta bai traha un konseho pa konseho di minister disidí ta kua nan ta bai skohe. Esei ta e base na den grote lijnen kiko e ta enserá. E siguiente please. Um, sí. E, e comisión, algun criterio importante pa e emblema nobo ta cu ta algo simbólico. E balor fundamental y tin un e mester tin un slogan. Mi ta bisa esaki, mi ta bai un tiki mas dieper riba esaki, pasobra tin hopi hende ta puntra ta kiko ta e diferencia entre un emblema i un eskudo. Na e momentunan ki pais Kòrsou tin un eskudo. Nos no tin e den un picture, nos tin e siluet di dje tras di e e sheetnan ku nos tin akinan. Tin e eskudo aktual di Kòrsou, e forma ta masha bunita, hopi hende a rekonosé, pero hopi hende di Kòrsou no ta ni rekonosé. No solamente nos di Kòrsou no ta rekonosé, pero hende djafó tambe no ta rekonosé nos aden. Nos tin e barku di pirata, nos tin e palu oraño, anto nos tin e e laman ku e korona riba dje. Hopi hende no ta no ta feel e. Ma hasi un tèst, ma laga hende wak e eskudo, nan ta bisa ki nan ta pensa. Mustra un par di turista nan ta bisa, oh, het lijkt op die van Amsterdam, het is gestolen van Amsterdam zeker. Nan no ta rekonosé Kòrsou aden, ni nos yu teranan. Bo intenshon ta ku nos ta ban traha algu nobo. Dikon no un eskudo nobo? Pasobra un eskudo, pa bo traha eskudo ta un vak apart. Bo no ta gewoon ta pinta un eskudo. Ta un vak ku ta for di den den middeleeuwen. nan a kuminsá kuné. Ta un kos ku e kabayeronan ántes ku tabata bai bringa pa nan hendenan noble ta taña un eskudo pa nan rekonosé nan mes aden, pa inspirá nan mes, pa protegé nan mes, pero pa ataká tambe, pa intimidá e enemigu. For di kada kabamentu di siglonan diesocho, temporada di Revolushon Franses, vrijheid, gelijkheid, broederschap, libertat, egaliteit, fraterniteit, Francia a kita eskudo. Bo no por papia pa algu nobo anto bo ta bin ku un eskudo atrobe ku ta para pa e e e e símbolonan ku ta eigenlijk kargá kontra di e e prinsipionan ei. Anto na e momentu ei diferente pais na mundu a sigui, Merka tambe, nan no a bin ku eskudo mas pero ku un emblema òf un presidential seal. Anto awor aki nos ke bai Un époka nobo. Nos ke algu ku ta remplasa no, representá nos isla pa siglo, siglo 21. Ke men despues di 400 aña, nos no ta bolbe kuminsá ku un eskudo atrobe, enton nos ta skohe pa un emblema. Un emblema bo tin mas libertat pa diseñá, sin mester tin aprobashon di un grupo di heraldika, heraldiek. Esei ta importante dikon nos ta skohe pa hasi un eskudo, kabi Raad van Minister a skohe esei, anto Tur hende por partisipá, anto nos no ta mará i nos mester duna opdracht pa un tarea na un grupo spesialisá pa traha el'e. Tur pueblo por, tur hende por partisipá. Anto esei ta e kos hopi, hopi apart di e trayekto aki. Anto tin tiki pais na mundu ku a yega hasi el'e. Tin mas ku a yega hasi el'e, Italia ta un despues di dos, despues di dos guera mundial. Siguiente. Sete de laster. Bon. E ora e único kos ku mi kier a bisa riba e parti aki ta e kon nos taban sigui. Awor aki intenshon di e konferensia aki ta pa um, splika ku a tuma un desishon e eskudo di Kòrsou ta bai kambia. E ta bai bira un emblema nobo. Un komishon ta bai guia e trayekto aki. Anto e siguiente stap ta pa e komishon, nos ta bai introdusí boso ku e komishon. Despues nos ta ban laga e komishon sigui splika e reglanan kon pa partisipá, kon ta selektá, anto duna oportunidat pa pueblo hasi eskoho. Hasi eskoho kua nan ta esunnan ku ta mas ku nan ta rekonosé nan mes den dje anto ku ta inspirá nan mas tantu. Anto despues ta yega e parti ku e komishon a base di e reakshonnan ku nan haña ta traha nan konseho pa konseho di minister anto si tur kos bai bon strak strak nos ta spera ku promé ku fin di aña aki ta konosí Kua ta e emblema nobo pa Kòrsou, pa pais Kòrsou? Esei ta mustra fásil, tin hopi trabou pa hasi. E kos mas difísil ta sigui despues ta e añanan ku ta bini ku mester ban implementá e emblema anto pa nos ban rekonosé komo algu un símbolo nashonal di nos banda di nos himno, bandera, símbolo i otro nos héroenan ku nos tin. Te aki mi ke keda. Danki señor Guanipa y si Premier no tin nada mas adicional pa agrega nos ta bay mesora pa pregunta di sala. Nos no tin mucho masha prensa den sala awe pero di tur manera nos ta wak con nos ta haci cu esunnan cu t'ey. Kali Guribaldi bo tin e pregunta. Si feliz tarde tambe prensa tambe señor Guanipa. Scuchando henter e plan ta un plan hopi positivo. Kòrsou mester mester di un escudo nobo anto E pregunta basicamente ta ki dia nos por sa di e e team, Comision. e comision, ki dia nos por wacht e comision, cuanto hende tin den e comision, anto con pueblo di Corsou, mi ta kere for di awor aki por cuminsa aporta na na cuminsa pinta, bo sa, pa tin un imagen di e escudo ya caba. E komishon ta konsistí di shete persona. Dos di e personanan ei ta apuntá dor di minister, e voorzitter i e sekretaris. E komishon mester wòrdu formalisá ainda. Ami lo bira e voorzitter di e komishon. Nos tin e sekretaris ku alabes ta sekretaris di Raad van Minister. Anto e siguiente, e otro sinkunan ta e personanan ku a solisitá pa un posishon den e den e komishon. E ta un Grupo diverso, hende hòmber, hende muhé, hende yòn, hende mas grandi, hende eksperensiá. Anto nos tin hendenan eksperensiá riba diferente tereno, historia, antropologia, diseño, printing i edukashon. Dus e ta un tim hopi diverso. Otro siman nos ta purba pa introdusí e komishon kaba na bosnan. Nos ta bezig ta nos a sera konosí ku nan, nos mester formalis'é ainda, anto nos ta bezig ta preparando pasobra ta un tim kompletamente nobo ku ta bai traha kuné. Khalil. Mi ke tòg bin bai, mi ta mi ta spera pa haña reakshon di minister tambe. Ta ki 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 ta e ki tabata e motibu prinsipal ku boso ta bisa ban kambia nos eskudo? Ta tin, meneer señor Gonipa bisa ta tin kosnan den e eskudo ku awor aki hende ta bisa ku no ta di nos. Kiko ta e motibu den minister su bista anto ku señor Gonipa tambe ku nos mester kambia nos eskudo? Sí, manera mi a bisa e ta parti di nos maneho i e tarea ku ta kai por parti bou di Ministerio di Asuntunan General, foral p'e parti di komunikashon, pero tambe bou di sektor di kultura di Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Pero nos a pone den nos programa di gobernashon tambe ku nos ta bai traha riba nation building, riba konstrukshon di e pais. I manera nos a bisa awor i tambe na aña binti binti kaminda nos a para ketu na dies aña outonomia i mirando bèk tambe e plan nashonal kaminda i mi tin ku kompartí esaki mi tabata den un kombersashon ku representante di UNDP, United Nations Development Program, ku a bisa nan haña hopi apart Ku ora ta tin diálogo demokrátiko kaminda diferente gremio di komunidat a skohe kiko ta importante pa hinka den un plan nashonal, ku Kòrsou a skohe identidat nashonal komo un di e kosnan mas importante. Dus fo'i di nan, komo minister president entrante e ora ei mi a nota ku esaki ta algu importante pa nos pais. Mas ku esei, den kombersashonnan ku mi tin, foral ku generashonnan tambe mas yòn, nan ta bisa, E eskudo ku nos tin awoki eigenlik no ta bisa nos nada. E no ta bisa di unda nos ta, e no ta reflehá nos kultura, e no ta inspirá mi pa mi ta un patrioto, patriótiko òf pa bo bisa algu ku ta ku ta ku ta mi símbolo òf emblema nashonal. Por ehèmpel, ora bo ta bai bai kompetensha di deporte òf manera ami ta representá pais den diferente setting internashonal, na mi ku un ehèmpel, asta mi tin e pin di nos eskudo, mi tin e pin di nos bandera. Ora mi bai afó mi ta usa bandera. Pasobra bo ta mira ku e ta di Kòrsou. I komo tal, i skuchando tur esaki nos di no, ta e momento i sigur awoki ku laga nos pensa bon, laga nos wak rònt di nos ku bo ta mira ku pais ta dividí, pais ta fragmentá. Anto ta importante pa awor aki nos huntu skohe un emblema ku ta representá nos. I pa kontestá e pregunta ku bo a hasi awor i tambe, Kon por kuminsá? Ami lo bisa, Kuminsá for djowor. Ora bo ta lanta meinta òf ora bo ta di paseo, por ehèmpel pa bai banda bou, bo ta na un kaminata òf bo ta na un aktividat kultural, esnan ku por awoki. Kiko ta laba bo sinti kòrsòl? Te kai òrgel? Ta e chuchubi? Ta Seru Kristof? Ta un kadushi? Kiko e ta? Ta un héroe nashonal di nos? Anto kiko ora bo pensa riba esei ta un símbolo ku bo bisa esaki ta lokual ta representá mi den mundu? Pa mi ku e un dje ehèmpelnan ku a bini di e rapòrt di e komishon òf di e komishon di e tim ku a prepará e trayekto aki, nan a duna ehèmpel di diferente emblema di diferente pais, di un di nan ku mi ta topa de bes en kuando ku ta French Polynesia. Ku ta te na otro banda di mundu. Pe ora m'a m'a rekonosé paso den nan kombersashonnan ku nos, por ehèmpel den topikonan di kambio di klima, nan ta bisa kon importante laman ta pa nan pa nan pueblo, nan pueblo indígeno. Nan ta kome, nan ta biba di laman. I bo ta mira laman den nan emblema. Bo ta mira tambe e botonan típiko di French Polynesia, Esnan manera kano ku e balansa den e emblema. Ke men ora mi mir'é, mi sa mesora ta kua pais e ta representá, mi sa kua kombersashon mi ta tin ku nan, mi sa na nan kultura. I laga nos puntra nos mes, ora nos wak e eskudo aktual, kiko e ta bisa di nos? Kiko ta bisa di nos ambishonnan? Kiko ta bisa di ken nos ta i ken nos ke ta, nos norma i balornan? Ke ta hasiel rekonosibel na mundu unda ku nos bai? Anto esei ta e preguntanan ku a kondusí na e desishon i mi ta kontentu ku Konseho di Minister a sostené e proposishon pa start e proseso aki ku ta un partisipativo i bo menshoné pero nos tin nos tin un un e ta e ta basta optimista pero nos tin un target tambe nos ke logra pa siguiente bia ku nos selebrá nos dia di bandera huntu kuné nos tin nos emblema tambe. Siguiente pregunta Camille. Awor aki mi ta puntra esaki, awor aki ku nos ta den porta elekshon, mi spera mi mi haña un kontesta, oke ku nos ta den porta elekshon, e gabinete aki ta disolvé, mi no bisa si ta disolvé, e trayekto aki ta aki ta keda sigui òf kambionan e gabinete ku ta bin tambe por hasi kambio na dje? Bon, e trayekto ta sigui, p'esei e ta nada nada di haber ku elekshon, Nada nada politico y si bo a e planificacion tambe e ta algo cu e siguiente gobierno lo tin cu sigui sostene y e ta algo pa Corsou pero e ta di Corsou tambe. Ta pueblo ta bay participa aden. Ke men eynan no tin nada politico mara na dje y atrobe e ta mara na nos plan nacional entre otro cu ta un programa di mas aña ku ta metanan ku a pone ku mester wòrdu kompletá pa binti 25, esaki ta uni nan. Ke men e ta algu ku a bin di pueblo pa pueblo i mi tin tur konfiansa ku e siguiente gobièrnu lo sigui sostené e proseso aki, anto ojalá nos haña bo bisa un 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 eskoho òf tòp tres bo tin, pero un rekomendashon ku kualke gobièrnu por bisa. Esaki ta Kòrsou. Mi ke Sí, mi ke elaborá djis un tiki. E ta parti di e plan nashonal ku ta dura mas aña. Anto e motibu dikon a skohe un komishon, anto a e manera kon e forma kon a skohe e komishon ta pa juist separá e e trayekto di eskoho for di polítika. Tin partisipashon di komunidat aden, anto si komunidat partisipá, si komunidat selektá, anto a base di esei bin un konseho, mi ke menta si un gobièrnu ke ha bari esei fe mesa ta ta hopi hopi kos bo ta haña kontra di bo. Ke bo tin supòrt, nos ta informá nos trayekto kompletamente tur e stapnan ku kana, nos tin partisipashon aden. Dus e ta e ta. Kana los for di for di politica, for di eleccionnan cu tin. Anto e ta un stap chikitu pero importante den henter e trayecto largo di nation building. Pasobra te ainda for di dia cu nos a bira pais, nos ta nos cu diferente reto pa confronta cune. Anto cada bes nos ta pensa riba structuranan pa traha cu nan. Pero si bo keda traha riba structura so, sin traha riba bo hendenan, ta manera bo ta traha riba un cas sin fundeshi. Ke nos mester traha riba nos hendenan, anto esaki ta un dje stapnan pa traha riba dje, anto a base di dje nos a sigui traha riba otro trayektonan tambe, ke men ta kasi inimaginabel ku tin un un otro gobièrnu ku lo pensa otro over di un trayekto asina. Khalil, bo tin un pregunta mas? Si, e ultimo pregunta ta, kuantu eskudo boso ta verwagt di komunidat kompleto? Ta difisil pa bisa. Diseño? Si, kuantu diseño boso ta verwagt di komunidat? E ta e ta difícil pa bisa pero na e tipo y e cantidad di reaccionnan cu tin awor aki mi ta verwacht cu nos artistanan ta bay reacciona. Mi ta verwacht cu nos designernan profesional ta bay reacciona. Anto mi ta verwacht cu nos muchanan cu ta bay scolnan tambe ta bay ta bay reacciona. Nos ta bay benadera scolnan tambe apart. Tur hende por por partisipá, anto un kos ku mi tin ku añadí, tur diseño ku bin aden, sea ta di profeshonal òf ta di un mucha di seis aña ku ta bai skol, ora hasi e selekshon nan ta wòrdu di kòpel na un hende profeshonal pa profeshonalisá nan diseño, pasobra ya nan por kompetí na un nivel pareu. Anto a base despues ku a kaba di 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 drechele e ora ta bin nos a present'é na públiko. Ke mi mi ta ferwagt pasobra ora bo gana e kos aki, sea bo ta un amateur mesun kos ku esun di bandera. Pa años bo ta keda ku e nòmber ku ta Peter van den Dulk a diseñá Maarten, sorry Maarten Maarten van den Dulk, ups. a diseñá e bandera. Anto ku bo ta kaba ku e kos aki, sea ku bo ta un studiante òf bo ta un kompania, kòrda bon, lòs dje nòmber bo ta haña ku bo ta haña opdrachten tambe. Pasobra bo a diseñá un kos ku ta ku ta keda para pa generashonnan por disi. Sí, mi ta kere e ehèmpel di bandera i Maarten den Dulk ta hopi importante. So Maarten tabata e tempu un mucha skol ainda. El a diseña nos bandera. I te ainda Maarten ta un siudadano ku ta sirbi pais boluntariamente. Anto p'esei pa finalisá mi kier a invitá tur hende atrobe. A kabi splika ku netamente echo ku a skohe pa un emblema ta duna bo mas libertat pa skohe kua ta e símbolo o símbolonan ku ta bin den emblema ku ta representá Kòrsou, ku ta representá nos tur. I tambe e meta, kòrda bo nation building ta algu dinámiko. No ta bai pa e resultado final so, ku sigur ta importante, pasobra esei ta bai keda di nos i pa nos pa generashon i generashonnan bai dilanti. Pero e proseso di pensa, soña, aportá i krea ta algu ku mester trese nos huntu, netamente na un momento ku nos por promové union den nos pais pa nos ban konstruí nos pais. Nos a skohe pa bira outónomo den Reino, nos ta un pais outónomo, nos tin tur e motibunan, nos tin tur derecho pa ta un pais, anto awoki nos mester un emblema ku ta representá nos pais. Anto di nos e ta, i p'esei join den e proseso aki i di e forma ei ya kaba nos ta kuminsá trese mas union, yega mas serka di otro den nos dushi isla. Danki Prome Minister y cu e pensamentonan aki nos yega final tambe di nos rueda di prensa djawe tardi. Mi ke duna un bia mas danki na nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath y tambe e persona cu ta presidi e comision cu ta bay encarga su mes cu e emblema nobo aki señor Gerald Guanipa. Danki tambe na e miembronan di prensa cu tabata presente awe y boso tur cu a sigui nos atraves di e diferente medianan. Sigui e informacionnan aki atraves di bo media preferi. Òf pa via di esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, pero kanal 84 tambe tantu riba Flow komo TDS, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i bo ta haña e diferente slidesnan ku a wòrdu presentá awe riba nos página di wèp ofisial ku ta www.gobièrnu.cw. N ta resta mi nada mas di duna bosnan un bia mas danki i bisa bosnan pasa un bon atardi.